Aluukkut tamassilu qiimmassalaarfik live-imut aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Kingullermi februarimi ukiorissoruttoraa aallakaatitsivugut, kisiannilu massakkut tassa aprilimi upernalertorsuanngorpoq silalu kissatsikkiartuinnavilluni. Naak ulluni kingullerni nittaalaartaraluartoq kisianni Nuummiut oqartarnerattut qangami Nuup silaa ajorami. Kingullermitut tassa aamma maani SMS-ikkut eqquiniaatitsivugut. Tassa eqquerusukkussi 1717-imut SMS-issuusi allallugu qiimma 1, uanilu atagu pinnatassat suunersut takulaariartigit. Tassa pinnatassaq annerpaajuvoq angalanissamut pisissutissaq 10.000 kronimik nalilik. Imaluunniit aamma saanniippoq Kåremi uani pisiniarfinnut gavekorteq, tassa pisissutissaq 5.000 kronimik nalilik. Imaluunniit KNR-iminngaanniit sukujuit uani takusinnaavasi t-shirteq, ermuseq, tassa tiitorfik kaffisorfilluunniit, imaluunniit aamma nammattagaq. Tassa aallakaatitsinermi uani piffinniit assigiinngitsunit appisimaartoqartartussaavugut. Maani studiomi appisimaartartoqarumaarpoq, Aasianni aamma appisimaartoqarumaarpugut. Taavalu aamma Nuummi angerlarsimaffiit ilaanniit appisimaartoqartarumaarluta. Qilanaarnaq taamanna unnuup akunnerup ataatsip iluani unnuussiuaqatigiinnissarput. Uanga HH Suursami ateqarpunga, unnuk mannalu qiimmassalaarfik live-imi ilisarititsisartuujumaarlunga. Isiginnaarluarisi. Najugara-una qimanarami isigisarluta tupinnaqaluni silanarissuujuarami. Qiimallunga najorusukkinga suli. Inuffigaara pissaqarlunga. Qujasaqaanga tunisarmanga inuussutissaqarluarama. Kinguaarippassuit akornanniillunga suli. Ei, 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 ei. Kingulitsinnut tunniukkukku iluasaarsimasara. Peqqissimissutissaqarnanga. Ei, ei. Ei, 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 ei. Takusara-una tupigalugu. Tikippoq aana neqilinnguaq inuussutissaqarluarluni. Kinguaarippassuit nappatigisat. Nerisararput peqqeqaluta. Atisararput oqoqaluta. Nunarsuarmi isseqisumi. Kinguaarippassuit akornanniilluta suli. Ei, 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 ei. Iseruttalu kialaarsuaq ilami aamma qaamaneq. Puiornagu eqqaajuariga. Ei. Ei, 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 ei. Erinaruna aamma tassa taanna nuannersorsuaq. Atoreerparalu Inneruulakkut torrallataasa ilaat Najugara-una qimanarami. Tullinnguullugu toqqorsivitsinniit tusarnaagaqalaariarta. Tassa massakkut aasariartornerup ilisarnaatit ilagivaat Sialuk. Inuit ilaasa nuannarisarpaat, inuit ilaasalu aamma immaqa nuannarivallaarneq ajorlugu. Uanga nammineerlunga naamik Sialuk nuannarivallaarneq ajorpara, anisinnaannginnama, anigaluaruma kummeqanngitsooruma, massa tummarukku, masarlu aamma tummarukku uanga isumalulertoortarama. Kisianni sialualaaq taanna ajorineq ajoraluarpara. Nå, tullinnguullugu Pulatta Christiansen aamma Judith Hallgrímsson 1988-imi Ingioriillutik erinarsortut tusarnaalaariartigit. Marluullutillu atussuaat Naneruutip kusernera. Judith aamma Pulatta, takanna. Naneruutip kusernera isigileriarlugu misigilerpunga qiaqatigalugu. Eqqarsaatigalugit asasagut qimagutereersut. Silatinni sialup kuserusorpalunneqaaq tusassallugu nuannaraara. Malugisarakkumi inuinnallunga silarsuup nuannarigaanga. Naasunnguit ukua takoqanningaqisut inooqatigiinnassavakka. Qaqugu sinileruma iteqqissinnaananga inullu aqquvinnassagakkit. Qaqugu sinileruma iteqqissinnaananga inullu aqquvinnassagakkit. Pulatta Christiansenimut Judith Hallgrímssonimullu qujanarujussuaq, erinarlu nuanningaaqisut atoqqammerpaat Naneruutip kusernera. Eqqaasitsissutigeqqilaassavara tassa massakkut SMS-it ingerlammata. Tassa 1717-imut SMS-issuusi allallugu qiimma 1, taavalu qulingiluat qeqqa qiimma 1-imut makitsiumaarluta. Nå, studiomi maani erinarsortussarput meeraallunili aamma nipaa ilisarisimaneqarluarpoq. Atortakkanilu amerlanerit nammineq taalliaralugillu erinniarisarlugit. Atagu inuttaa ilassilaariartigu. Aluunnguaq, Paninnguaq. Hallo. Qujanarlu appeqatissatillu maani appikkusussimagassi. Tassa illit meeraallutilli erinarsortartutut aamma ilisarisimaneqarluarputit. Qangamita erinarsorneq nuannaralugu paasinikuuiuk? Immaqa arfinilinnik ukioqarlunga. Immaqaluunniit siusinneruvoq. Oqilinniartaleqqaarama ajakkima aallartinnikuusimavaa sungiusartarlunga. Tassa 2017-imi nammineq saqqummersititinnak meeraallutit aamma saqqummersitsinikuuvutit. Taamanimita saqqummersitseqataaqqaaleravit, qanoq misigisimanerlutit eqqaamaviuk? Imatut annerusumik eqqaamasaqarfigivallaanngilaq meeraanermut, kisianni tusarnaartitseqqaarpunga arfineq-marlunut ukioqarlunga Upernaviup katersortarfiani. Taava tassani inuppassuit isiginnaartut tusarnaariaqqasiit. Taava nuannertarnikooqaaq. Unnummut pissanganaq atugassasi. Tassa asannilerneruna imaannaanngitsorsuaq. Immaqa inuk taanna asannilerfigisaq erligalugu, nuannaralugu taavalu aamma silarsuarilerlugu. Tassa erinaq una siulliit tusagassarput 2017-imi saqqummeqqaarnikuuvoq, tassa sungaffaarillu tunngalluni. Paninnguup nipilersoqataasalu atussuaat Asanninnivinnguit, Paninnguaq takanna. Tusarnivittaqaatit illartutit tusaallutit eqqissinartaqaatit najorlutit naallutit. Paninnguaq Jensenimut appeqataanullu qujanarujussuaq, kingusinnerusukkut tusarfigeqqikkumaarpagut. Ataguli massakkut avannaanut Aasiannut ikaarsaariarta. Aluu, Danny Lynge, tusaasinnaavigaa? Aluu, ilaana, tusaasinnaavakkit. Yes. Tassa maani Nuummi apu aalluni upernariartuleraluttuinnarami. Taavanimita ilissi aamma upernariartorpisi? Tamaanga tikeqqaarama upernalerpasikkaluarpoq, kisianni tikeqqammiinnartunga nittaassuaalerpoq siallilerluni. Nittaassuaalerpoq sussaaginnaarluni qulisimarusaaginnalerlunilu. Immaqaana padlockiulaarsimasunga. Tassami Nuummi aamma maani siallertarlunilu nittaattaqattaarpoq seqinnertarlunilu. Nå. Illit aamma tassa qangalili erinarsortartutut aamma nalunnginneqarluarputit. Siunissamimita saqqummersitseqqinnissarnik arlaatigut eqqarsaateqarnikuuit? Tassa eqqarsaatigisaraluarpara suu, kisianni ajoraluartumik ima nipilersorpiavissaarnikuugama qaqutigorujussuaq taava erinarsortarlunga, guitarertarlunga. Imatut annerusumik pilersaarutiginikuunngilara, studiaraliornikuugaluarpunga immiussinissara takorloorlugu, kisianni ulaperuluttarnermut immiussinngitsuuvissornikuuvunga. Kisianni maani immiussisartoq ingasannerpaaq ilaa nunatsinni, isumaqatigaara misileraaniarluta erinnat pingasut immiunniarlutigit EP-tullu ima saqqummernissaa takorloorlutigit. Torrak, pissanganaq qanoq pisoqarumaarnersoq. Ja. Tassa massakkut Danny Lyngep atugassani marluk tullerisiinnarlugit atortussaavai. Inuttaatalu nammineerluni qanoq ateqarnersut oqaatigiumaarlugit. Danny, takanna. Yes, qujanaq. Erinnat marluk appitassakka aalajangiutiinnarpakka, sanaatoqannguakka nuannarineqarluartut appinniarlugit. Siulleq Qujamasuppunga, taamatut atilik, ukiorpassuarni aapparinikuusannik sananikuusara, Uummamminngaanneersoq asanninnilersaarutinik sanajuittorujussuullunga sananikuusara asavagiinngikkaluarlugit. Taannalu Qujamasuppunga. Immaqa telefoni atilaariarlugit nuannernerulaassagaluarpoq ilaa. Nå, ajunngilaq, sussa. Ullut tamaasa ullaakkut uikkaangama, siniffinni makillunga nikuikkaangama, misigisarpara qujamasunnera eqqannikkavit tutissimallunga. Silammut qiliaraangama silaannarissua, qilammut qummusaalluni qilaannavissua, teqqaasarput isummakkut kusanartut tamaasa ilinnut nassiukkusuppakka. Nipippit tusarnissusaa tusaasinnaavara. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanajugut hej. Killeqanngippat asuli sumi tamaani perusaarlunga. Killeqanngimmat naquteqarnanga. Inuunera mumisippan pilluarnarnermut sangutippoq. Nipippit tusarnissusaa tusaasinnaavara. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanajuguti qaqqamut portussumut qaqinikuuvunga. Ilaannilu sisuulaartarluta. Sulimajuarluta unakkallarutta nallorluta naqqummilluta masseriarluta ingerlaqqittuarpugut. Nipippit tusarnissusaa tusaasinnaavara. Timippit kusanassusaa takusinnaavara. Uannut sanajugut hej. Yes. Tassalu taanna aappakka unnuk sanaarinikuusara. Tullia akuerineqartutut taanna erinaq pinngornikuuvoq, ukiorpassuit uninnganikoq. Erinaa tassami taallersinnaanngisaannarlugu erinnernikuugakku. Taava ukiorpassuit tassa pujorallarusaarluni. Taava aap kunngimut pulaarujoorlunga, Frederik Christensenimut pulaarujoorlunga, taallaatinik ulikkaartoq nalunnginnakku aperigakku taallanik arlaannik misissuilaarsinnaanerluta. Taava marperujussuaq qaqikkamiuk qupperneq siullerpaaq. Appiffaaringaarakku. Ataaseerlugu tassa taalliussimavaa. Sunaaffa aamma nammineq taanna taallaq erinassaarussimallugu ukiorpassuarni. Taamaalillutik imminnut nassaarinikuupput taakku taallaq erinarlu. Akuerineqartutut. Akuerineqartutut nunanni inoqaasutut. Allatut pingaartuusutut ilinni nuannaartunga. Pavani ullorissatut inunnut qinnguisutut. Yeah. Tamanna neriuutitut ilinni nuannaartunga. Naasusi kilerneratut nunanni kusassaasutut. Tamanna qimmassaasutut. Qujanarujussuaq. Taanna Lyngimut erinnanullu marlunnut tusarnersorsuarnut qujanarujussuaq. Sinnattorneq. Immaqa tamatta tamanna misiginikuuarput. Sumorsuaq angalasinnaasarluta. Immaqalu aamma inuit sivisoorsuarmi takunikuunngisat sinnattutsinni takoriasaartarlutigit. Ilaanniluunniit sinnattoraangatta nalusarparput suna ilumoortuunersoq imaluunniit suna ilumuunngittuunersoq. Sinnattullu aamma ilaatigut piviusuminngaanniit qalipaatiginnerusutut ittarput. Taamaammat tullissaani toqqorsivitsinni aamma tulliani toqqorsivitsinni massakkut una tusarnaalaariartigu. Pertti Olsenip atussavaa ilumut taamaassanerpa. Pertti takanna. Unnulersumi qilatsuaq taarsilersaalersoq qaammassuaq kigaatsumik nuileqaaq. Qungujuttutullu ippoq saamasarpaluippoq aqagussamik nuannersumik. Isumallu arsaarisutut pissuseqarpoq ilunnillu qamannga kissassalluni. Ilumut taamaassanerpa perissanerpa sinillunga utaqqilanga sinnattorlunga. Utaqqineq ajornaveqaaq. Qaalerluni seqinersuaq nuileqaaq avuuna kiatseqaaq qilallu qaammalerluni. Sinnattoq tassanaavoq qalipatangalerpoq maqaasinarsерivilluni. Ilumut taamaassanerpa perissanerpa sinillunga utaqqilanga sinnattorlunga. Utaqqineq ajornaveqaaq ipianngunaqaaq. Ilumummi ila taamaassanerpa. Tusarnaareerparput Pertti Olsenip erinaq nuannerluinnartoq atoraa ilumut taamaassanerpa. Aallakaatitap aallartinnerani oqarnikuuvunga Paninnguaq Jensenip tusaqqikkumaarlutigu. Tassa maani studiutsinni erinarsoqqittussanngorpoq. Inuunermiuna uninngaannalerluni tassa ingerlaqqinneq ajulerluni ilaatigut aamma kipiluttunarsinnaasartoq. Ingerlaqqikkaannilu soorlu suna tamarmi ilorraap tungaanut ingerlaqqittarluni. Inuunerup aamma tamanna ilagiinnarpaa. Taamaammat Paninnguup nipilersoqatinilu atussuaat Ingerlavunga. Paninnguaq takanna. Paninnguaq Jensenimut appeqataanullu qujanarujussuaq aallakaatitap naalernerani tusarfigeqqikkumaarpagut. Tassa massakkut SMS 1-imut, tassa qiimma 1-imut eqquisimasoq suaarutigisussanngorparput. Tatatataang. Tassaavorlu Andrea Fisker Ilulissaninngaanniit. Andrea, pilluarit. Tassa aallakaatitap naalernerani sianerfigiumaarpatsigit. Tassa eqqaasitsissutigeqqilaassavakka uaniipput eqqugassat. Tassa angalanermut pisissutissaq 10.000 kronimik nalilik. Taavalu aamma pisiniarfimmut pisissutissaq gavekorteq 5.000 kronimik nalilik. Taavalu aamma KNR-iminngaanniit sukujuit assigiinngitsut, tassa t-shirteq, tiitorfik kaffisorfilluunniit imaluunniit aamma nammattagannguaq. Tassa ukua boksit iluanni taakku assigiinngitsut pingasut iluaniipput. Taava aamma eqqaasitsissutigeqqilaassuara SMS-it suli ingerlammata. Tassa 1717-imut SMS-erlutit massakkut qiimma 2 allassavat. Nassiussileruillu eqqaamallugu tusassivit imaqartinnissaa, taamaanngippat nassiussat apuutinngitsoortussaammat. Tullinnguullugu maani aamma Nuumminngaanniit appittoqartussaavoq. Appittussap tullia aamma nipaa ilisarisimaneqarluarpoq ukiorpassuarnilu aamma erinarsortartuunikuulluni. 2013-imi nammineerluni CD-liorluni saqqummersitsinikuuvoq atserlugu Qujanaq. Ilassilluartigu atagu Katsi Kleist, aluunnguaq. Aluunnguaq. Tassa illit ukiorpaalunni aamma erinarsortartutut nalunnginneqarputit. Qangamita illit erinarsortartuuneq soqutigalugu paasinikuuiuk? Meeraallingalu tassa soqutigisarinikuuara. Taalliorlunga erinniorlunga pisarnikuuvunga mikisukasiillungali. Eqqaamavara ataasiarlunga silamiut tuukaanngikkini, kasitsikasiit tamakku tusarnaarlugit erinaanarmik immiussisimasut tusarnaarujoorlugu taallerujoorlugu soorlu timinni aakkoorusaarpoq assigiinngitsullu. Mikisukasiillungalu tassa eqqaamasarpara taalliorujoorlunga pisarlunga. Nuann. Siunissamimi saqqummersitseqqinnissarnik takorlugaqarpit? Tassa takorlugaqartuaannavippunga saqqummersitseqqikkusullunga. Aamma erinaatinik ila ulikkaarama. So, ja. Koncertitsisarnikuuvimmi, ila koncertitsisarnikuusimassuutit? Tassa appillattaasarpugut. Kisianni tassa aamma meeqqiornikuunersuarmik anaanaanermillu. Killeqalaartarpoq appinnissaq angalarujoornissaq. Aappi. Iluatsissinnaagaangat angalarujoortarpugut. Erinarsoqattaarluta, nipilersoqattaarluta. Aa, nuann. Massakkut tassa tullinnguullugu Katsi Kleist erinnani marlunnik tulleriissinnarlugit aamma atuissooq erinarsortussallu nammineerluni qanoq qulequtaqarnersut ilisaritikkumaarpai. Katsi Kleist, takanna. Yes, qujanaq. Tassa siulleq atugassarput ateqarpoq Kalaaleq Kiinaq Saamasoq. Ja, tassa initsinnut tikilluaritsi, erinarsoqataalluarisi. Ulloq nutaaq isitakuikiterpugut qungujunneq ateerlugu. Inoqatinnguit qiimasupput illalaarput uunaasariarniaravit. Seqininnguup qungujuffigai sissami ingasarpattut kaffinajullattaarlugu. Meeqqallu attortaatut aqartillattaarnermi kutammattut ikinngeqaat. Qitaasaqi pilluarnertasiorpat Kalaaleq Kiinaq Saamasoq. Tivaasaqi pilluarnertasiorpat Kalaaleq Kiinaq Saamasoq. Qimagutereersakka. Qujanaq kingorna tatsinnut pigivarput ataqatigiilluta. Siunerput qaamasuussasoq aalajangereerparput, pilerilluta ornipparput. Qitaasaqi pilluarnartasioqqat kalaallit kiinarsaamasoq. Tivaasaqi pilluarnartasioqqat kalaallit kiinarsaamasoq. Qitaasaqi pilluarnartasioqqat kalaallit kiinarsaamasoq. Tivaasaqi pilluarnartasioqqat kalaallit kiinarsaamasoq. Nuann. Ja, taava tullinnguullugu atussavarput Tukuma Aalu. Inimut pulaagavit. Nunami ilerputit. Aqqusaarumaakkatit. Ilinniarfigigigit. Paarsiarumaarpinga. Uumakissalaarpiga. Taasiarumaarpinga. Aqqutissiuullunga inuuneq pigaara. Erligeqaara. Paarisaraara. Eriagingaarlugu qulareerpara. Utissasugut naassanngitsumik. Sakimmerisataassasoq. Isinnit aanngareerami. Qimanngilaatit aasassaq. Qamani najornatik qungujunninnguaq. Pigiinnarpara. Asasap nipaani maqaasisut. Katsi Kleistimut erinnanullu marlunnut nuannersorsuarnut qujanarujussuaq. Naa, qilanaartuummi tusareerunnarsivarsi nunarput upernaleriartortoq massakkut. Tassa aput massakkut aaleruttorpoq, sullerni uummaqarnissaa tullinnguuppoq. Ippeqinissaq ernumanarsereerpoq, angalaaqattaarnissarlu tassa qilanaarnarsiinnarluni. 1989-imi tassa namminersornerulernitsinniit ukiut qulit qaangiutillartullu Rasmus Lyberth immikkut qaaqqusaalluni Den Kongelige Teaterimi erinarsortoq tullinnguullugu toqqorsivitsinniit tusarnaassuarput. Den Kongelige Teater decembarip 18-ianni 1748-mi atulerneqarpoq. Aatsaavissuarlu 1989-imi kalaallimit erinarsortoqarluni. Tassa ukiut 241 qaangiutillartullu. Taamaammat upernalernera eqqaallaataa asannilersaarummik tusarnaalaariarta. Rasmus Lyberthip atussavaa Upernalersumi. Rasmus, takanna. Upernalersumi asannileruit, oqaasiissatit nalornilerlugit. Naasunnguaq tigujuk, kusanaqisooq, taassumami oqaluttuutissavalusooq qanoq asannitiginersutit. Nuannaarninilu anissava. Asavagit, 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 asavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Kammalaatillu asannilernerit sianigalugu atorluariuk. Nunarsuummigooq inuffigisavit puiorsimava asanninnerup qanoq ilinnut tunissutaallunilu pingaaruteqartiginera. Nuannaarninilu anissava. Asavagit, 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 asavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Asavagimmigooq asavagit, asavagit. Inuunermummigooq nutaamuna pigavina. Asavagit, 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 asavagit. Inuunermut nutaamut pigavit. Naa, aasaq una aasunnguamik ujaasitigissuunga, taassuma oqaluttuukkumaarpanga qanoq pisoqassamaarneranik. Rasmus Lyberthimut erinnamullu asannilersaarummut nuannersorsuarmut qujanarujussuaq. Inuunermi sumulluunniit sunnertikkaangatta ilaanni maleruutiinnartoortarpugut. Soorlu immaqa sila qaserujuppat uagut aamma eqqarsaatigut ilaanni aamma qaserujuttutut misigisarpagut. Allamillu allannguisussaqarani uagut nammineq. Taamaammat pingaarpoq ulloq qanoq ikkaluarpalluunniit immersortassallugu. Eqqaasitsissutigeqqilaassavara tassa SMS-it suli ingerlammata SMS-eqattaarniaritsi, tassa SMS 2 imaappoq qiimma 2-mut 1717-imut SMS-issuusi. Eqqaamallugulu tusassissi imaqartinnissaa taamaanngippat apuukkunnanngimmata. Nå, tullinnguullugu maani aamma studiuminngaanniit appisimaartumik tusagaqaqqeriarta. Tassa Paninnguaq Jensenip appisimaaqataasalu atussuaat ataneqarpugut. Paninnguaq takanna. Silarsuaq qanorikkaluarpat inuuffigiuk ilumummi. Paninnguup nipilersoqataasalu atoqqammerpaat ataneqarpugut. Qujanarujorujussuaq nuanneq. Tassa massakkullu eqqugassat ukua takoqqaalaariartigit makinneqarsimasut taanngilaatta. Tassa siullermik angalanissamut pisissummik eqquisinnaavutit, taanna 10.000 kronimik naleqarpoq. Imaluunniit pisiniarfinnut pisissutissaq 5.000 kronimik nalilik. Imaluunniit aamma KNR-iminngaanniit sukujui ukua soorlu Tiitorfik, Nammattagaq taavalu aamma T-shirt. Massakkullu unnuup aana qiimma 2-mut eqquisimasoq atagu suaarutigilaariartigu. Tassaavorlu Berti Brandt Kleist, pilluarujorujorujussuarit. Tassa illit aamma saaffigiumaarpatsigit qiimma 1-imut makitaanikoq eqquiniaatereerutsigu tullinnguullutit sianerfigiumaarpatsigit. Siullermilli qiimma 1-imut makinneqarsimasoq sianerfigilaariartigu. Aluu, Andrea? Hallo. Pilluarujussuarit illit makinneqarninni. Qujan. Ilimaginngikkaluarpiuk taamanna makinneqarnissaat? Suu. Tassa illit ukunani pingasuusuni arlaat eqqoriartussanngorpat, sorlermita illit eqqorusunnerpaassagaluarpiuk? Naa, sorlertoruna. Tassa ukua takusinnaasatit boksi assigiinngitsut pingasut uummataasaqarpoq, taavalu aamma aalisagannguaq imaluunniit aamma una pakkaluannguaq. Taakkunani arlaanniipput angalanissamut pisissutissaq 10.000 kroner, pisiniarfimmut pisissutissaq 5.000 kroner, imaluunniit aamma KNR-iminngaanniit uku assigiinngitsut pingasunnguit, ukunani iluani arlaanniipput. Illimmi sorleq toqqassuujuk? Sorlertoruna. Ajunngilaq. Hjerteq. Hjerteq, yes. Atagu takulaariartigu. Illillu eqqorpatit, nammattagaq tujuuluaraq tiitorfillu. Aap, pilluarujussuarit. Aap, qujanaq. Aallakaatitassiaq naappat sianerfigeqqikkumaarpatsigit nassiunnissaat eqqarsaatigalugit. Bye. Qujanarujussuarlu peqataagavit. Tassa massakkut aamma tullinnguuttoq atagu eqquisoq sianerfigilaariartigu tassaavorlu Berti Brandt Kleist. Hallo. Teknikkikkut sianerfigivaa massakkut utaqqilaariarlutigu. Tassa ukunani marlunniipput, tassa pisiniarfinnut pisissutissaq 5.000 kronilik, taavalu aamma angalanissamut pisissutissaq 10.000 kronimik nalilik. Atagu Berti sianerfigisarput oqaluutilaariartigu. Aluu Berti? Aluu? Qanoq ippa taamanna makinneqarluni? Aa, tupannarpoq. Tassa illit eqqugassatit marluinnanngorput, sorlermita eqqorusunnerpaaviuk? Sorleq? Tassa, Pakkaluaq, aa. Pakkaluaq? Pakkaluaq, aap. Atagu takulaariartigu. Illillu eqqorpat pisiniarfinnut pisissutissaq 5.000 kroner, pilluarujorujorujussuarit. Ja, qujan. Illimmita 5.000 kronip nalinganut sunik pisiniassagaluarpit? Assut, takujumaarpakka pisiassat. Arlaannik massakkut eqqarsaateqalereerpit? Naamik, asukiaq takujumaarpara. Tupannermut immaqa eqqaasinnaanngilatit sunik pisiniassanerlutit. Suu, qujan. Tassa aallakaatitsinitsinni Taani Lynge apersorparput. Massakkut sila taavanimita qanoq ippa Aasianni? Atagu. Seqinninngilaq, apinikorujuuvugut. Kisianni ajunngilaq. Aasarnissaa qilanaarnarseqqaannarpoq aamma taavani. Suu. Tassa takkutissaqqaarpoq maani aamma seqinnarikuttooriarluni apinikuuvoq. Nå, qujanarujussuaq, aallakaatitassiaq naareerpat tuttaqarfigiumaarpatsigit nassiunnissaa eqqarsaatigalugu. Aappi. Aap. Taava una kingulliuttoq angalanissamut pisissutissaq tassa 10.000 kronimik nalilik tulliani eqqorniarneqarsinnaajumaarpoq. Pissanganaq ilaa kiammita taanna eqqorumaarneraa. Tulliani tassa aallakaatitseqqittussaavugut maajip 28-ni. Unnummut tamassi tusarnaartusi isiginnaartusilu qujanarujussuaq, nuanneraluaannarpoq. Uanga HH Suersamik ateqarpunga, taamanikkussamullu takujumaarpugut.